cultura de los árabes es eso, café, chocolate, chai, cara. Aquí es lo que más consumen también los árabes y se toman tan en serio su hora del té. Aparte es parte también de su estilo de vida, de su religión. Entonces, pues por eso están estas tiendas, porque es parte de su vida. Aquí el local manda, este es el sitio de los árabes y eso hay que respetarlo.